Lôn jok padum-padum boh amalan. Pertama, tentang wirid-wirid bacaan sebelum berbuka, nyang tinggal Teungku Kopi. Yang kedua, amalan supaya mudah dalam menghafal bagi adik-adik santri dan juga diberikan ketenangan batin. Lheueh sembahyang fardu, baca Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri warfa' li zikri bihaqqi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sambil peuduek jaroe ateueh dada blah rot wie. Hana iduek jantong blah dada rot wie. Lheueh sembahyang fardu, peuduek jaroe ateueh blah rot wie, dada rot wie, baca, "Rabbisyrah li sadri," ya Allah, bukakan hati lôn, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri," neupeumudah urusan lôn, "warfa' li zikri," neuangkat bagi lôn sebutan lôn, "bihaqqi nabika Muhammad," dengan kebenaran Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, untuk agar Allah berikan aneuk yang saleh dan salihah, beubiasa neugusuk ulée aneuk miet nyang mantong ubit-ubit, kai timoh misée sampai ahli. Nyang mantong ubit-ubit. Ha, jeuet oleh mak ai atau oleh ayah, barang gasoe sambil memegang di kepala anak yang masih kecil, baca Al-Barru. Al-Barru artinya Allah Maha Baik, tujuh kali. Ar-Raqibu, Allah Maha Mengawasi hamba, tujuh kali. Asy-Syahidu, Allah Maha Menyaksikan, tujuh kali. Baca Inna Anzalna satu kali. Ha, ya mohon, siraman ulée aneuk miet, Al-Barru, Al-Barru, tujoh go, Ar-Raqibu, Ar-Raqibu, tujoh go, Asy-Syahidu, Asy-Syahidu, tujoh go, baca Inna Anzalna sampai habéh, sigo. Meunyoe hanjeuet nafah, na peue eunteuk lôn bagi, neukirém-kirém mantong. Lôn bagi bak HP, tapi hana meukopi. Kemudian, agar dalam rumoh tangga tanyoe geubi ulfah lé Allah. Teupeue makna ulfah? Ulfah nyoe geubi rasa kasih sayang, rasa cinta dan kasih sayang antara anak dan ayah, suami dan isteri, atau mertua dan menantu. Ketika pulang rumah, setelah memasuki pintu, baca Kulhu lhée go trok, Ayat Kursi sigo. Kulhu lhée go trok, Ayat Kursi sigo. Watée teubiet, lagée nyan lom. Tapi teubiet meninggalkan rumah. Maksud teubiet meninggalkan rumah, ti kon tateubiet jak cok bajée lam uroe, kon teubiet jak tôp pintoe rot, kon teubiet jak paroh iték. Teubiet tujuan untuk meninggalkan rumah, jak bak pesta, tajak belanja, jak berkunjung. Kok jih meninggalkan rumah. Nyan baca Ayat Kursi satu kali, Qul huwallahu ahad tiga kali. Jadi barang siapa yang membaca Qul huwallahu ahad tiga kali, Ayat Kursi satu kali ketika masuk atau keluar rumah, insya Allah, Allah berikan ulfah kepada ahli rumah tersebut. Mana ahli penghuni rumah tersebut. Ha, berarti geubi rasa kasih sayang, bék karu, ha. Bék siat kanot terbang lé na rumoh, kursi terbang, peue nyang na terbang. Ha, nyan, dan ata nyan baru bermanfaat ketika neubaca rutin. Sebab neupeugah lé Imam Haddad, "Al-aurat la tu'assir illa ma'al hudur, wa la tanfa' illa ma'ad dawam." Wirid han memberi bekas kecuali ketika dibaca secara fokus, dan han bermanfaat kecuali ketika dibaca terus-menerus. Meunyoe uroe nyoe tok neupraktek, kana mantong teuingat taleueng peugah, nyan singoh hana baca lé ju sampai sithon. Nyan hana manfaat. Dan eunteuk pucik peugah lé abi uroe nyan, lé pane abi uroe nyan trok geupeugah. Meunyoe tabaca ata nyan, aman lam rumoh tangga. Hana goe aman. Payah tatanyong balek, padum goe hana baca. Ha, uroe nyan ngon iPhone. Dah hana baca lé. Padum na trek hana baca. Nam sithon. Pane aman man. Jadi, jadi wirid tabaca beuterus-menerus dan beuhadir até. Hadir até makna jih paleng kureueng tateupeue nyang tabaca nyan secara umum. Arti nyang tabaca nyan secara umum tapahami, nyan ka bisa fokus tanyoe tabaca. Meunyoe neubaca ayat kursi treb-treb sigoe, nyan teumeupeu antu kan yoi. Ipeurunoe lom nyoe salah. Tapi aci meunyoe neubaca ayat kursi beuseuring, nyan hantu ieu droe mantong yoi. Apa nyang neubaca? Maka jih ureueng-ureueng saleh kan lah. Ureueng saleh teugeuyue rajah ie ladôm meugeubaca tan wirid. Geupruh tok, pruh. Na geuculok jaroe tok, jeuet keu ubat pakon. Karena nafah gobnyan nafah ka sering berzikir. Nafah tanyoe nafah sering mupat. Yasin Fadilah ida baca, han jeuet keu ubat. Karena nyan baru ida baca. Jadi, ureuëng-ureuëng saleh ka biasa amal wirid, ka geumeulazamah. Maka peue nyang lôn jok bunoe dijadikan kebiasaan. Beuneupeubiasa baca, nyan baru na manfaat jih terasa. Tapi meunyoe hana neupeubiasa baca, nyoe hana manfaat wirid-wirid nyan. Hai pahala baca meurumpok, cuma manfaat jih han terasa, kan kureueng manfaat. Kan hana manfaat sama sekali, kureueng.